Khulai a, loi a gol in, akineppi na hi hen na hi jong, iti hi jong le, ama in, hiti ho hi. Ana gel phat a pon, eipi hi jong. Ai, ma. Ai, kholem dan. Ho jong hi. Hoilou tah khat. Hijeh hin, khosung ngai jong, ichondan ngai uvin jong, langkhat in, khosung haosate jong, mi oimo jong chang mai thei inte, ahi jong le, hiti ho jouse jong chu. Insung mite taona jal in ti chun. Suhmal in aum in, tuni in, gamvang la tah a kon in, hiche insung a hin, alungdam sa jong ama in, hiche insung a hin, tah hin. Insung lunghem um le hen lang hi jong le, insung mite jong, lunghem nauva kon in. Ilung u, ahi u tin, lungmonna, eima le eima ikipeh diu hi, amasapen a, eiho a kon mama hijeh hin, hijeh hin insung mite jong kahin temin, iti hi jong le, isisona ho jouse hi, tua ikana ho hi, abana hisah u tin. Hijeh hin, tuin, hiche, ikivailhunna u, iti hin tin, lungdam sa, ti hen lang hi jong le, ngailutna jal a, hiche insung, iman, ko, hepa tai jong le, hiche insung gamla tah a, Phat sot a kavaitham hen lang jong le, phat na insung ahin tot lut jal in. Pathen in eiho jong damna eipeh uva. Ama lungdam sa hi jong le lem thei a i um uva. Kimuto thei jal uvin. Ahung kikhom mipite ho jouse jong. Langkhat in, iban jal jeh salam thei hi, tin hi jong le, tua, mol tah tah in seidoh hi hen lang hi jong le, naboncha chung uva, kipana kasei in. Tuni hin, ihin lhutpeh tan ahile, hichea hin jachatna lentah kanei in. Kagel a le, icha ahi vangin, nachunga kalha ase e ti ding bou hi kabat in ahi. Ajeh chu kangailutna le kakhohsahna hon hi, ichan a anu apa hina a, kangailutna a inchen ding, ahaosat ding, anopsah ding, ichan gei kagel hon a, ipi kabol ham ti pa hi. Tuni in aman eina hetpeh hon poi. Hijeh hin kagel ji ahile, achungchang thu jong hi sei jong kisei da hen ti po kalunga um ji ahi. Jan lha in, alung ahung lhun in, chomkhat kahoulim in, ahung pen a pat a ahinkho thusim sei ding tia kagel ahin, phabep kahin sei in, kakap lha den tan, kap poulou kahi. Kalung jong hang ahi, kathang jong tom ahi. Hia chu kap poulou hel ding tia hi kalungthim a kagel a, hinkho kaman ahi. Kamitlhi vang alung nai, guhthim in. Anu het dingin, a u te, anao te, ani te, insung mite het dingin kamitlhi ocheng sangtah a kap ding kiti pa hi kana sosah pon. Ahinlah jan lha in kana kitim jou talou jeh in, kahoulim jong kana mo nga kha in. Hijeh chun tuni hin kachapa hi kangailu in kalungset in. Koiham acha ngailu lou ding? Koiham acha lungset lou ding? Kei tabang banga hi tunia hung kikhom nu le pa, pi le pu, sopi le naote ho jousen ingailut soh kei diu ahi, ilungset soh kei diu ahi ti katahsan in. Hijeh hin tuni in kachapa hin, apa ti hon ahin sei bangin golvah loupi tah abol ni hen lang le itong anop tadem tuni hi. Insung mite iti thanop tadem? Anite, anaote, Khosung mi, ka haosa ka upa iti athanop tadem tuni hi. Tuni in vang, ama in mai neo chikhet in eilhah. Ka jachat in, jum ka kisa in ahi. Ahivangin, ka jumna le ka maimo ding ho jouse, apalen teni hon ahin sei tan ahi. Ka haosa ka upa, ka haosapu in, ngailutna khankho jal a tuni ahi. Ka in lum a eikipolut sah a, agam leiset a, thanmol a eikivuisah thei jal in. Ka haosapu, atohkhompi, asemang pachong ho chunga, tuni in apa tah hina in jong, avel a, nachung cheh uva kipa thu kaga sei kit e. Hiche chu hintin tuni in, ka chapa hi, apen nikho jong akijih in, athi nikho jong akijih in ahi. Veleu chun, atuilut nikho jong chu kana koi hon ham kati ahi. A u Seineo toh jan lhah in. Hichu jao ham, jao lou ham, langa ho jao dam chu kahepon. Ama hi Pathen tahsan a, chonset kicheh a, Pathen tahsan a tuilut khat chu ana hitan. Hijongle, 2018 a patna chu ama hi ana pot ahitan. Tuni nilhah khat ahung lhung chan geiya hi, ahinkho hi iti aman am ti hi kahet talou ahi. Apen thah lai nikho banga chu hinkho aman thengsel a hinkho aman nalai am kahepon ahi. Iti hinkho nopsahna hinkho aman am kahepon ahi. Tuni in, Pa koma choldo ding nahitai ti jong hi, sei jong kasei ngam pon ahi. Pathen toh ama kikah in kakoi in ahi. Apen thah lai nikho banga phatecha hinkho aman ahile, Pa koma nomtah a kicholdo ding ahi. Thokit ni tengle, adalhah insung mi jong, phatecha Pathen jal a, Pathen katuh det uva, Pathen mi ngailutna hi kakolchah jing uva ahile, nikhat ni tengle, Pa koma kakimuto diu ahi. Hiche ding pa hi, ama hi ding ham, hilou ding ham vang kahepon ahi tuni in. Kasei ngam pon ahi. Hijeh hin, kalainat jeh in, hijongle tuni in, themkhat ana potdoh dan ho hi themkhat gasei nom in chan chu ga nga kit ing kating. 2018 in, anaovin, 12 exam ahin chai in, ahung pachang in, insung genthei hahsat jeh hin, hahsa lheh jongle, apute lunggel theina jal in, ngailutna jal in, nurse simsah ute atin, api le apu in, anao hi, nurse kahin simsah uvin, Hyderabad na kahin sol lhon tan. Ama ache phat in, insung genthei hahsa na kihi jeh chun, Boi, nanao hi nurse training ibolsah diu ahin, inchen genthei hahsat jeh in, lou le hon joh utin, nurse training simsah ute ti hi kana sei in ahi. Ahile ama hi ana nom pon. In le lou najoh a, ipi iti hinkho iman diu ham. Kei gampam a cheng teng, nurse training bol kanao hi gasol ing kate, ti hi ama ana kigel lhah na hin, 1918 a chu, 2018 a chu, ana potdoh dan. Seijing ti a kahung ding ahi. Ngaito le mi lungset chang ding le mi ngailut chang ding a kagel lou. Kajachatna, kathangtomna, kasitna tampi um e. Ahivangin, kajachat vangin i kalo thei poi. Kathangtom vangin i kalo thei poi. Ahivangin, kalhasetna in eijou jo jeh in, kachapa ka it behseh jeh in. Kakanna, katamin, kajah a kipatna, tuni chan geiya kalhi hul khalou lai. Chapa dang kanei jin, a u aum e, anao aum e ti ding um le vang chun, nge, ipi kilo dam, Pathen thilgon ahi kati ding. Tu ahi, kigel lha thei lou. Kigel lha thei lou vang, kasoh hi jeng. Jan nilhah a kipan in. Jan pung 4 ahung val. Ka imun lai tan. Bol ahung. Ka ga mo moi. Heno, ko va lo lai. Ba koi. Ipi dinga tuta nei kol ham. Heno, ka u. Ipi ham khat te. Mi u status ka ve na ka ipi ham khat te. Ahin ti. Vumcha ka kol le kol le la pe ta poi ti pa. Vumcha hin adonbut nom lou hin ti ta, sei nom lou hin ti ta. Ko boi neo kol lou heno. Le ke phone ka kila. Boi neo kol ding ka kon. Ama jong kin ha ni khat kol tang ka te. Phone ka la vang a chu. Ga kol ding jong ipi ka sei dam ti jong chu ka kigel sa ka sa bang. Ka phone ka choi a bang tola ka koi ta chu ka um sa. Chom kha jo mama ama in kol kin no ka u ta poi. Ati a ka. Ka je jong ka het lou ka. Ai ka thina ka kha kitah jeng e. Dapsa jong ka hi lou. Ka kha kitah jeng e. Apa, thou dai. Mi na kol lou ham. Ka kol poi, koimacha ka kol ngam poi. Ati. Le apa hi. Kol le le tang ka. Insunga um si ka poi. Uva ka sia insunga. Khatvei le kot chalang. Khatvei le kot hilang a. Khatvei le ka lupna a. Khatvei le palang ko ve. Ve na jouse. Sa to ka lhan na hin ka lung ahi. Ana hinkho ka mangin. Chapan kipana hinkho eidalha peh mun. Nading le ka nading hinkho eidalha peh. Eia dingin lungna aumpoi. Ka ponna tah khat. Ji kanei jin Pathen in cha mel hoi tah tah eipeh. Chapa eipeh lou ahipoi. Kacha alen pen numei hin abanin ama hi. Chan kian tua pan in. Ahung pen a kipat na, ahin sin a. Kitol chem a aloi agol toh akichep dan. Bon, cha kei ja hi. Hung soh kei. Hivangin alona jeh kahi poi. Adang umlou hi. Cha dang kanei poi. Kei jong tua kona hi. Cha nei ding kahi poi. Sunga kona hi. Chapa hing ding kahi lou hi. Chapa. Eidalha peh thei hi, ka polel mong mong jeng. Numei khat hina, Pathen in cha hing ding a eisem. Chapa neilouva ka um, ka gel. Asa, sia jeng. Kate pu, pa a konin ka ji ahi. Ka ji a konin tunia hilai a lhung pa ahi. E boi, na phungbui kisut lou ding ahi la le, na nun ka tho so lou to. Kidep seu ding ahi, eidalha, kei hi tua, hoiya ka kingai na. Ka chapan ji hin nei jing kin kin ka kinem e. Tua hi, ka kinepna um talou. Na pa toh keini. Na u te jouse, na mi phung chang, na nao te ho mi phung chang in. Ei va ding le ei sin ding nang ahi. Hoiya ka kinep da ham. Ka kinepna ding um poi. Ka chan in koima cha chan ding jong ka dei poi. Mi jong ka pe thei poi. Hi ding ahi, ka kal louva, ka bol ding jong um talou hi. Ka tom to he poi. Muni chan gei. Chan gei nei ka sa va ka sen nom lou lai nei. Ka tam nom lou lai nei he poi. Iba ka lo dam, genthei dinga nei dalha. Pathen in vang, genthei dingin eigong poi. Chapa neilou in jong eisem poi. Nahinkho jong Pathen tep nikho lheng lou ahi. Nangin nakisuh dem ahi bou. Nang jeh a kagenthei. Hoi. Damlouva thi. Kanei kagou joh in kati. Kajo chana kajen ding ahi. Ahivang tunin genthei louvin naum. Najot ding jong kamu e. Nanga dinga nahinkho nakisulim jeh. I Pathen u jong lungphai lou ding chu. Chu kagel a. Najotna ding. Pakai koma kimu tante, kati ding jong. Nahinkho man jong. Nachon ding. Kapu jou tapoi. Masangin, kona kana kihou jeh. Ba kon jeh ahi. Boi, pin bol lam. Ani ti hon sei ba. Sei bin. Tunin sopi u le nao eingailu a hung ho. Neh khom dingin tunin agangin. Agolvah ni hihen, agolvah ni hijongle, tunin golvah hin bol itin hiche chun ana pang e tina ding la um tapon. Bongno khat cha hijongle pang hite natin. Tunin nagang toh hiche lung kagel lhon in. Ahinla, Lamka langa umna ni len ahin, Shillong a umna ni ahin, Phaijang a umna ni ahin. Lai na ni neo hin. Ipi lunggel nanei uvem tin hin kol kol uvin. Tabang bang hin na un agel e, tin kagel lhon e. Adang ho imachan kisah lel da tauvin, na u toh keinin kabol a, lhingset nin la tauvin kati uvin ahivangin. Nani te ho, nagang te ho, anom pouvin boi, nangailutna jal uvin. Ipankhom hih diu ham tin tunin. Nangailu a mi hijat hung kikhom ho dingin, tunin, nani te, nagang te in. Bongno neocha hijongle. Nangailu ho hung kalsong ho neh dingin, tunin. Golvah nabol talou ding jeh in, tunin nachunga. Gancha neo khat hijongle. Nalhadamna dingin kahin toh uve boi. Tehse ho thusei le lha le mui nanei na ahile, nani le nagang ho in nachunga thil kabolpeh u hi. Kipana nasang mai toh. Nani te dang ho jouse in jong nachunga. Ngailut thilpeh jong nanei soh kei tauve tunin. Kasei nom tamtah um henlang hijongle, tunin kipa thu sei ding tamtah um jongle, kanaote ho ka insung mi pu, kanaoten hin sei nan din tunin, ti gam dei phai ka umna houbung. A unu ahin, kei kahin, kakaina houbung hon, houbung a kakaina hon, ti gam dei phai houbung in jong jan hi, nikhat ni a konin, hitabang thu ajah uva konin, amahon jong eilunghempi uvin, jan hi jingkah in, nikhat nin kahung to lhonin, jan hi jan in kakile suh lhonin, agang to, jan hi jingkah in ahung uvin. Jan hi chu pung ijat le hung lhung diu ham eitin eidong un, kahepoi, nilhah lang pung 4 pung 5 lang ho hung hi maithei katin. Houbung mite hon jong, a unu to, kakaina hon. Kakai khompi hon houbung mite in jong. Ngailutna jal in lampi a condolence program ana manpi uvin. Ngailut tom pon jong asep thei chan in eina sepi, ana sep tauvin hijeh chun tunin. Ti gam dei phai, houbung sung, houbung mi ho, haosa ho. Jouse chunga, houbung mite jouse chunga. Ken atum beh a kipa thu kaga sei hi. Ajeh chu, kanaote ho, ka u te hon jong ahet lou maithei u hijeh chun. Kasei lou a, kasei doh lou a hile, kanaote ka u te hon hin seidoh lou hen lang, hin seidoh da khau hen lang hile. Sei lou a um ding ahi jeh chu. Kipa thu sei ding tamtah ho hi aman hon ahin kisei diu. Atum beh a, a unu toh ka umna hon houbung ahi jeh chu. Hiche thucheng kipa thu kahin sei hin tin. Tunin kasei ma bangin sei ding tamtah hi, agolvah ni, achon ni, ahat ni hihen lang hile. Kasei diu, ani te ho jousen jong kabol diu, katoh diu, atam atam jeng hi, ahivangin. Tunia dingin, jachatna le lhasetna, jumnan hi, thu a kimangin, sei ding tampi um jongle, sei talouvin. Achunga, thil kabol nau, kahin phondohna le, kahin seina hichan chu hitan ti, ming hin a, sei khel sei a, long le kingaidam u te kakipah e. Kadammo e ati ahin, kahai thei poi, kahai khop lou kanei ji e ati in. Amasa ni a chu asei in ahinla, kei hin chuni a chun, call a kakihou hon a chun, hai khop lou nanei le, Kei la ka um pon ipi le in lang ho jong hetsah in lang ipi bol thei ham, ahilou le hospital che thei ham, ti ngaido thei hilou ham kati in, he nge ati. Ahile, hiche nilhah ahung lhung tan, anilhah ahung chun, ka na thi along nge ati. Ka na thi along nge ati in, chuchu nivei tabang alona chun hospital a chen kati jeng ahi. Ache pon. Ahile thumvei channa ahung hi kit phat na chu kei jong ka sol kit ahi. Livei lang along nge ati in. Ache a chun, kei jong in a kom chu ipi nei bolpeh thei ham, in a kona ipi nei bolpeh thei ham, ei panpi in ati in. Ken la apanpi ji jong ka hepon, Haipi a ka um in, doctor ho koma hospital chu che jeng in kati. Mi jong ei call sah man pon na. Ei call sah man hih in hitia chu, nommo sa tah a ka um in. Hospital a che o kati in ahile. Hospital a che na dinga mi call ding jong chu chun lhah chu prayer cell a um kit in. Ga kou thei pen jong chu ka het lou uvin KWS, prayer cell Indira Nagar ka hi uvin. Chua chu um kit in ka pute ka het sun sun chu. Koima um kit lou u ahi in. Ache phat na chun, hiche kah lah a chun, hitia chun, kei jong ka lungkham mama jeng in alona ji jong ka hepon. Hospital lah a che nom lou ahi jong le, in a jong ka ho in a jong ka naote ni um in ahi hi, ache phei in kati jeng ahin che, ache pon, che nilhah jong chun. Hiche ding hin aset ham ipi ham la ka he hih in. Ahile jan langa, ka call kit vang a chun ei pick peh pon. Nommo sa tah in ka call jong le ei pick peh lou phat a chu kei jong chu ka lungkham behseh jeng in ama hi, hitia hi alu ana na lungkham na anei ding le khun. Kei jong hin, ka holdoh tho ji ahilou le akoma ka um jing ji ahi in. Chu kei ka um lou ji hi kei jong, imacha ka bol thei poi. Hiche a chun a pick lou phat na chun insunga u te khat um in houbung chom ho ahin amapa chu kamcheng in ka call in he o. Gigin in ka na thi along in ahilou le, hiti khatin ka um in, che suh loi jeng o kati ahi in. Che suh loi jeng in kati in tin le, ipi pi ham ma ko adam mo ai ham khat ati le. Decision khat ala ho, agana gang ji ahi lungset tah in hiti hon, kot ham ahilou le, ipi ham khat nei ka bolpeh, na bol thei chan nei ka bolpeh in kati in. Ka sei in ahile, ama chu ache suh loi chan in minute 1, minute 2 jong thei lou. Ako vang a chu phone a ka ka tho jeng a, peh hong jeng in kati jeng ahin kot chu. Ahivangin ama chu iti sei ding ham, ama le ama chu ipi agel ham ka hepon chua chu peh hong louvin, in neipa joh chu chabi anga uvin. Ahile chabi in neipa chu in a um kit lou mun chom a che anga le le ka uva hitabang hi thil na soh in. Kei jong hah kasa mama jeng in ipi anopmo ham ipi alunghan na ham jong chu asei pon. Ahahsa mama jeng in. Mi tampi chun kei toh kina a ahilou le kei hin akhen a hitabang a hi um ahi ti chu asei uvin ahinla. Hiche vang chu ka kikhen hon pon kei nong kum 6 kum 7 lang ka hin sin khat chu. Aman ei lungset, aman ei dalhah lou phot le ka dalhah lou ding ahi e ti vang chu kei jong ka kigel na ahi in. Ka sem nom ahin, amit tei ding chu ka dei jeng jeng ahi in. Kei jong ka thilbol jouse ama in tuni hin imacha ei sopi lou ho hi kei jong ka lha ase in na ama chunga. Ipi lunghan na anei a, alunghan na behseh hen lang ahilou le, anopmo na agenthei na behseh hen lang le, kei jong chun ipi ham khat ka bolpeh thei ahi. Ei jong ipi puldou a ki um nalai, in langa ki um nalai. Lungkham tah a hinkho kiman lai a, hitabang aso jeng hi. In lang, Bangalore langa kile thei louvin ka um. Hiche thil aso masang a jong chun, hung tan, hung kile tan, ei ti ti jeng, kei chu March sung kei a um dinga ka kigel ahi, ahinla. Hiche hin aset ham ma chu, ei kou jeng phat na chun tunia hi kile dinga ka um ahi. Ama in ei ha kou jeh chun, adam hi ati jeh a jong chu kei jong chu tunia dinga hi plan ka kigon soh kei a. Jangmong a Hauminthang ka hun. Ticket jong ka lou hi la, Guwahati ka lhun thei phot phot le kati a, ama toh kilhon dinga ka um ahi. Ahinla ama in avangset um tah in hichan gei hin, ei lhut tauvin ahile, kei jong hah kasa mama jeng in Bangalore le jot dinga chu kei jong ka kigel lai tah ahi. Hitabang hi ei lhutpi hin kei jong agel ji jong hepon hahsa kasa mama jeng in. Hitia ei dalhah jeng hi ken jong ei ngailut lou ham ti jong ka gel in. Ajeh chu ei ngailutna le ei hinpi pi jeng ding ahi. Tunia ei dalhah hi kei dinga hin ka hinkho lhung kei a gentheina le ahilou le ipi ham ma puldouna a hinkho ka man ding, ama ngaina a hinkho ka man ding ho hi hahsa kasa mama jeng in. Ken jong asei ji jong ka he hih in, ka golpa jong asei doh lou a, kei chunga nommo ana sah na um jong le tuni in, ken jong ngaidam ka thum in, chule aman jong, ipi ham, ama in kei a kon, ken jong ama a kon a, thil ka nei a um jong le kei jong tunin abonchan ka ngaidam in na. Pakai min in, kei jong achunga kalhasam lou ding ahin, chule aman jong alungchung hijongle, damtah hijongle, kabol thil aum a, aseidoh thei lou um jongle, eingaidam in, ti hi ken jong kasei nom in. Chule, sei ding tampi jong kanei in ahinla, phat jong chu ahung lhom tan, mipite hon jong neina hethem uvin ngai kei kahin, kaloi teni, kanao khat toh kaloi nu ahungin Churachandpur a kona ahin. Kei Bangalore a kona kahin jui thei lou jeh a chu kaloi nu hi kakikou jing ahin. Ikin ho toh hung kilhon dinga kakou jing ahin. Ama jong neo tah in ahung lhung in, aman jong pon kapeh nom e tin chule kei kahin, kanao ahin, kahin peh ding ahin. Hiche chu keiho a dinga achaina hin tin, Gigin jong leiset chunga ikimona tuni achaina ahitan. Kangai mama in, ka it mama jing in, iti hinkho kaman ding ham ken jong kasei thei poi, hahsa kasa mama jing in, midang gel ding jong kagel thei tapoi na kahinkho a dingin, ajeh chu ama hi kakingaipi masat pen le, ken jong kaji dinga kalhen, aman jong eilhen khat ana hi jeh a chun, kei jong hah kasa mama jing in, hitabang thilsoh hi kachunga alhun jing hi hahsa kasa in, Pathen in jong ipi dinga hitabang hi eilhunsah ham ti chu ken jong question tamtah kanei ahi. Ahinla Pathen thilgon hi mai jing tin, ipi hile, mi jouse koma kihetkhelna hihen lang, ipi hijongle, tuni phat na hin insung mite hijongle, kei chunga lungnop mona nanei nau hen lang, mipi ho hijongle, Pakai min in avel vel in ngai hin thum e ti chu kahin sei nom e. Hello, kipa me. Nang si jong le.